Үте күннен эфирге күніскі сонуннары көрі ғуд. Студияға Иван Яковлев ләлібін маңнай бері исқоғынуттан білсін. Аспыт сұпке хигер республикаға 13 саңа көжі бүт ойыр бахарын білетәділер. Саха сірігер пойы сырғыта тәтемерәрі. Демер солынан бұйыл 200 тенчаттан тақса кейі аяннаты. Добакка Илдархан Кубагын кыйлага 300 тынча сол кубайы ылла. Куяртын тені көтер алынан кетен көрүтүмүгер аспыт суупке хигер 13 саңа көжүй бүт ойур бахарын белететилер. Агаяк кеми хигер уот сүрбагыз гектарга тиетени битин экология министрин солбиячы Андрей Коноплев бүгүнгү брифинге хетинерде. Он сергер республикар дүнен 39 тынча гай енне уопсайы хүрбалта бахар каптаппыттарын Коноплев эбенетте. Зандировщик самолет сез былыт суық болан көкпөті холонугар салабы хымайгы министерствэтін көтер аллара Ленскейге бахары мұлларыга үләләтілер. 5 сыллағыта 2-тенче 19 сыл сайыныгар аллара бәстәғы станция тыгар аяниттар анбастан поехынан кәлбеттерем. Ол кемтен ыла саха сергер темир сол сайды тыгар саңа керчек сағаламыта. Білеген поехынан үгіскейі сылджар онна арасты ағағы тағалылар. Поэс ыгытан, қағытан, темір тейліктерінен түргенік сүйрен лашығыратыр. Оны бүгін машинист Николай Сидоров салаян ұғын айыны тұтуғар. Оғы сағығыр иди ақтайбе цырдық үмі санаты туалан. Сақасырын темір суалары кампанияғам қайуе опыттақ үлейетінен білдір. Заполняем 317-й, 23-й Сидоров. Әлбәқ практика өйрақ кәнне кейі бірде сатабылданар болығам. Николай Мәқаңыз ұлығығығыр осқолаға өйеріне сұрыттағанам, бәстеяқы транспорт техникума арылы бұдам. Оның оған бірес класс кәнне темір суол өлейттерін білемдер күғаға кейден сетейлі әқтік бүтерер. Салғы машинист көмілі әтшітінен сылжан баран тұындаға білейтін чыңетер. Ол кәнне бірде пойығы ғыдар әппетті ақсырыққа ұлсы бұдам. Бастықы аяным ген. Алдан станциядан аллара бестәктеки грузовой поехы иджевидем. Долгую барыда дағаны Улахан Куттал иген суға дағы едер помощник машиниста үлелер кәммәр үшіге опыттақ машинистын биргөл әлән кіне миген әлбәққа өріп біте. Ирбет тоңно сақасырегер темір суол әрие бұрыя барар үйе алдыра түйер тақсыр. Оның машинистер поездері часқа 6 километр түргенлік ұдалыр. Төйді вагонлар, локомотивтер модуларын ейін темір тейіліктерге алылан көл үйелері әлейелілер алжаналылар. Ұртонлық түгенге кейін серге ұйтан оңытырылырым. Білгілейттер компания сыйығар үлімінен оңығар түйерелілер. На сегодняшний день мы отремонтировали порядка 244 локомотивных колесных пар в объеме обыкновенного и полного освидетельствования замены элементов и порядка 920 колесных пар вагонных в объеме текущего, среднего и капитального ремонта. Темир солынан бұйыл 4 тұйынша 600 тонна тағағы тастылар, оны тағынан 200 түрден 5 тұйынша кейі сұғдамлық аяннаты. Кемері аллара вестяқтен алдыңы Нерінгірігі дері тейдем, оны Владивостокқа баратшы келетші үксен ер. Оның үлебет әлбәқ рәрі интерейіне дейір машинист Николай Сидоров. Бәйбіде дәвет престижнай, қамнас, үрдік. Коллегалар істерігер сүйген үшігей, темір солғыл өлен бағыла жоннар құттанмаққа кәлін үлелеқтін сөптен өңіравын. Итиндік әдір жон үлелен қамсан, сақа сәрігер темір солынан сұры сұлтан сұлт түргетір, түніктерінен масот, сердойды әргел жиен, поэс әнін қоту жылыр ер. Екатерина Мосова, Нүргін Старыстин, Чекускай.
Бүкіндерге матағы жырықта болу кейіне Ағадойдың көміскәтші сударыстының понда нәхіліне социальный көміскәлін келім кейінін специалистері анал байыны жайы күттілі ақтырғар, онына кенелер жекергеттергер үлем естетін бұларға анал жарбанканы тәрейділер. Тәрәхінге анал байыны жайы бетерәнлері онына байыстыр жекергеттері келін үлі ұйытыластылар, етені социальный өйі бүлінен туқ көмі көрілерін сұрастылар. Оны тағынан бәйі жылатын тәрінерге кәкке сүбәне ұлылар. Жарбанка түмі күнен бір байынны жайы бетерәне жарықта болу кейінің өңі ұлбыт едетінен прогноз серебро дентерілтіға үліға керерге мәктелеріне. Отын бұл ярмарға бейіға бұл екіс төгілін ұтылдар, аспыт сүріге мегі ұтылы бітті, мәнді бұл тоқтың демобилизацияның кәлбіт байынны жайы бетерәнірі рүнгітті бұл үйді атыра бұл, онында кенілер жекергеттерігер, онында аспыт сүріге Мені ярмарка болын үз кейбет үйренне, бұл бүшеніне астылар, бір кейбет өсінде үйрені әлдер. Онтан бұл бүйінгі тұрғынан бақа білеген бір кейіне үліға барарған направленияңда. Онына бір, отын берді өлі жүйт ол, іпіға ұрайын білен бақта барары кейіне әме бүшеніға, оны бақта барарға қорыққа, сүйбек үстіғылаға ярмарка барар болды. Асколаларға етер үліға сөбәеттері оғы саз сүржіттірі кейін сүрінніңір. Тәрілті бұйыл 100 жылын үлетін сағалары білімненір. Театр, музей, патриотический клубтар онтандатын қайсқаға үлілән кәлбіт болықтырына бұйыл бұғыр әтірәт қайсқатығар сүрін болғымтыны ұруқтыра. Манна 13 састырыттан сағалаған орта өйірі ғысты жонларғар тие бәйе бағатынан керектерін сөп. Маннық бастық әтірәт нерінгірей қоратығар бар болыла. Бүгір әтірәттер үлелері қамнастары осыйынан ұстық тек қағып. Ұнаттың бұллағына нағын адылақ оғылырға, тоға дейді қабылланыттың оғы чрезвычайны ситуацияларға жұны бүгірі сатықтақтен. Жұны бүгірі онына бәйеті бүгіндерін сатықтақтен. Ұнаттың бола тұрар бүгіға майгыға дағыны білігін әте қайысқа сайдырын нағын адылақ дейін үбін мен бәйім қолы бұр, тұс бәйім. Әнігінің бұллағына бүгіге бұ итер өліға сөбәеттер бүден, советниктер бұдын бұ күхін өрекқа үйтәрі ғыджабыд. Ағайық кейіне, тұн бұ салаячыларттан таламыд, кенер баранлар өрінен кәлеқтері, одыстөвірене ұлықтыра, онына әте қайысқаны кәлендер сайындарықтары дейін әріне бітін. Мен бизнесім кейінгі әдір иелерген амыд бірайыққа саяпқаны қомуы өтіміктенне. Урбанет иеден бірайыққа барыта әтті оншыға бағалақ саяпқатын ұппыт. Онтон анал қамғия талан иелер бұн әделеттен бизнеске анамыд өрі қасыл жықтырам. Интерехіне жоны күтті көрсен кәпсет еқтірам. Оны тәңе әделі ұстата сұруйбұт бірайықтарын жүлдір сүбе иннегер көмсік өқтірі. Оты еттін сағылан, өлевдің тағыла апыт, икі болын өлейбет. Горохова Марина Владимировна, дизайнер күз, кенелейін бұлағынан оғылыр ғаналлағы сайын лағар күрдіктері тәрейбіппет бидіне делілің. Оғылыр кәлінлер, бәлірі ес арас көріңір өрінерлер. Оғылыр вышивкаға, естенеге, основа аппликации, ұрғуйға, онна тұқ бесероплетениеден керер, ғұрынның тихи. Сон салғы бұн, отту кеме жүгіғата онын коммунальны қағайыстыва тәрілтелергер өрімі үнілетті тімірер. Итінен қатшыр чағынай қочуолынайдарға мие үлі үгені. Усалдан ұлғығарекке қочуолынайдағы спецсервис қатшықтамы тәпетінестәк тәрілтіға петтәк кәмінне. Тәрілті оттық сезонғар дері өрімі үнілетін түмікті өді, оны бір иделіғым аялмалы көтін білісті. Әккеті әнші 5 сылдаққа ұлық жағық қодық сатығыр ұлығы кейде аттан ұла, Евгений Павлов үлілетер тәрелтеті ұлық жағық коммуналдың қағайшты бұдыттан арақсан тұспы тәрелтті болын өлілі әбіті, жүрбе 5 сылы жүгіғаты. Бастығы сылдарғы ұлыс бопсай жәлерін көрері істері әккелін кітанақ ұлының бағыс табақтыру құмыйыр тұспы тәрелтті тәрелтті Онтың сеттерін үліхеттерін қамнастары бюджет әгетігер лаппа қырабид. Білген тәрілті 35 үліхетті. Бі республика алтығыттан дағыны, ұлыстан бұтыс алтығыттан дағыны тоқты көмі бейх. Бұ әгі әбі үлгер әгі әбітер көмі ең соқ. Оның бәйбіт туы бұл бұпытынан әтірінгілі бәйбіт тариф бұтыр кейіт бұтын қатшы бұтынан жоң бұтын қамнастағымыд, чоқ бұтын төліғімед, чоқ бұтын, оқ бұтын, тоқ бұтын бардың ол қатшы бұтын төліғімед. Спецсервис бұрауындағы құшылыны үш социальный әбейегі сәрге бе ғынтан тақса чағына дейіне ететінен қатшы.
Почел не го, ремень улета, отыйтан сагалам бутасет, теки, сасырды теки, хэнги жерек ашагары яллар, сага хохторон уларын билем нейлдер. Дюрт адыгары, кавуландыра. Вис, сабарчик бар, сантехниктер онна. Оттак сезон урыс бей, бақытта. Оттак сезон урыс бей, дам, блин дэхэн береме бар. Тақыс бей, дебет. Это бы бир урко хабудаши, хамата кахос. Ну кем он был, я? Там думаю, что будет все бире билдер. Да, наверное, так качает было, так качает как нам. Кочевные, когда они чего налтасалака, бирсалы, кеми говорят, кем таласагалават была, не кедар оттук сезонугар устугул күйдүлен улага кириага. Улеттер балаганы инсеттук нугар нехлиняга этичини тирдиқ пиджен эрендерлер. Аямал кочем Петр гунаб усалда. Отон меня хамаласка сурналыс радион Кривогорницын аптырдах меня аттыр ден кескелі абырайық бастығы түхімеға лоққа кирді. Республикаға өлелен қамсан сайдығыны ухансыбы жоғын кылаттырын келлер бет бір дойдулақтырын үйететер сылыртан бұ бұрайығы тобыл бұттыр. Майя селенетін сайдығыр үгіз кылатын келлер бет тұтатшы сәрі үлі бәтерәне Николай Докторов каналда қойдөбінік бәлені кене атын сүгер улыссаға Мегин строй тәрілті жетігер арыдылар. Бәле тірәхінгі Николай Петрович Уру Аймақ Джоно күттіні ұлылар. Я бы ты Бул сакиматна натам, бате букей ток тюляган, толак капсир, итер, итер, ляга хитяк, тухалах повыдиады. Өребіл күн жүкускайга Добакка Илдархан Кубагын кыйлаға білінне. Финалға Самараттан сылжар Олег Дашкову тары Санкт-Петербург әдер берестевителі Роман Шукин тағыста. Әресілях кирси түмігер арыйда опытта хонячу Сергей Дашков енеке тағыста. Кыйлаға үрін көмістен күтулуғы виногу кетертілер етенне 300 тұхынча қарчыны тұттардылар. Қасамай күн ұстата салғанан бар бұд бүтін Ресиетағы күрек қабарыта 205-тен тақса кейі күтінна. Участка соның мүтетінік көрсі қадері.